Dilip Kumar Chakma sir ikkunu ole mane Tripura Public Service Commission, mane TPSC, ikkunu te chairman oye. Te ei post-o hi hottoman power age ei video-t ami sebonge de, ibe bojoma mullo ai de, te last doge siyo. Te bego bas ami hobor pei India-t, Bharodot mane UPSC age, mane Union Public Service Commission, jon nahi bor bor je officer district-un control goron ni, hi honne DC ho, sigun thanne age ni. Te singurineyo second position te mane state level age, sigun PCS hone age, Public Service Commission, mane sibe Mizoramot thei pare, Arunachal Public Service Commission thei pare honi, te Tripura singuri agede age, te sot mane se state level-or officer thanne, jegan ami degong BDO honi, Block Department Officer, je MCS officer, Mizoramot ole MCS officer, Tripurat ole TCS officer hon de ai, Tripura civil servant. Sigun mane BDO level-o, sigun second level ejonne de public, iye, India-t ai oddo mane dangor podogi hon de ai, Bharodot. Te se iyet bor bor police-o ejon de, degan tumi dekko obol DSP ho, sino obar noi police-o di. Te siguri mane state level-or ektal ektal bor bor je post-ot, high je post-an, sigun ei se Public Service Commission-o through onne ai de, jegen Tripura idu hundi onne Tripura Public Service Commission. Ei se begottun se bor dangor board-to head-to home ek bador chairman-o ekko oyede Sir Dilip Kumar Chakma de. Te tar hi power age? Bego bas ole mane te iyebo goda board-to te mane ta leadership under-e sulibo de ai de. Jegen sot tara discuss guri ari recruitment-o rules de, honokko recruitment gome dale o paribo, fair sodo ni, bek candidate-un gome dale recruit gotton merit base ijebe, se council-o guri no bile, mo be hudu mo hinguri sen no sole ni, mane sen fair guri odo ai, hucchu partiality no odo, nepotism no odo, se rules ani sot goda ane ode, anibo de ai de, te ta under-e ai de. Aro hoyekko manuj tebak ni board member, hintu sattorune te sibe lead guribo de ai. Te aro se para agede hi, te mane advisory guri paribo hare, Chief Minister pore de. Hinguri advice di paribo, se je bor bor officer agon de, tara transfer, hudu ona, oni promotion, recruitment, te aro legal action lole male bor bor disciplinary action lo paribo de ai de. Mane through advisory ai, advisory di paribo de ai, te lo paribo je ta sedok ektal power age ai. Te aro te se para mane disciplinary action lo paribo, disciplinary action mane bile je nahi Tripura board-o, je Tripura Public Service Commission-o under-e je ektal officer agon, state level-o, sigune jodi bile corruption gocchon, jigune bile mane law-gan bile follow no goron, te mane sot power agede, te disciplinary action guri te lo paribo de, te sot tar power agede, te tare jodi remove guri san, tare state government-e no paribo remove guri, tare president-o tare mane remove guri hebo de, te jodi power-ot tare se post-ottun, senokke mane tare remove gotte power lagibo de, direct India president-o tare remove guri hebo de ai de, jodi ta post-un tare remove guri ar sai, bobissoto jodi suppose iye oi ai, sottoman mane tar post-o dangor de ai de, mane Tripura monor age begottun je Public Service Commission age, begottun bor bo chairman-o guri bade ai, te aro taro hoyekko member tebak ni, ingurine mane video tomatte budilunge ai de, te mane tar hottoman power age, tar hi hi, tar hottoman mane legal, iye, disciplinary action lo paribo ta iyegunore. Hi aro ekkan video bo tumor sale ekkan hom, mane je Tripura Chakmagun judukko de songsarot agon noi, highest Tripura Chakmar ekko mui mone gorong unnoti odon ai de, hakke oi bar exam-ot mane judiciary iye je nahi ugil hoi senokke hoyekko select odon oni. Te aro se para bor bor tara civil servant-ot nigilon oni. Oi Changma hachittun de nang hamadonne jattun je hono jinis o entertainment industry-o hon, oi, iye, nach ganot o tarattun. Te senokke bor bor indi Bharodot bek tarattun nigilonne ai de, mane compare gurile ai onno state-o Changma-un. Mizoram-o do hub hom. Te Arunachal-o ami ama bap-bei-une no pan de chan. Hintu hai sikku Tripura-gun nang hamadonne ai de. Aja gorong ei Dilip Kumar sir-o iyegan video bo se aro amar je bei bon hoa je aro satro satri o tara inspiration obak. Bor bor tarayo pugu debo jeredi central-ot o mane state level-ot ho tara try guribak. Senotte video bo thum gurilung bekkunore juju.